Celia y estoy súper contenta porque estamos en un videito más. Ay, mi pelo está horrible. Así que pues el día de hoy quise grabar un video ya que casi no subo videos, perdón, pero pues bueno. El video de hoy se trata de estos hermosos slimes que me causaron mucha curiosidad, porque aquí dice Play-Doh y aquí dice slime, así que la verdad no sé. Y como vieron, ya de mis 3 colores favoritos, bueno, mi color favorito, porque no, estos dos no son que me agraden mucho, pero pues bueno. Así que pues vamos a abrirlo. Pero antes los invito a que se suscriban, ya que le den un like gigante. Ah, y que comenten si les ha gustado este video. Así que pues bueno, aquí tenemos este y lo vamos a abrir. Se inicia abriendo. Tun, tun, tun. Ay, creo que ocupo unas tijeras. Ok, lo voy a abrir y ahorita les aviso. Bueno amigos, una pausa. Quisiera que estuvieran aquí y que pudieran oler esto. En serio, huele delicioso. Ay, huele bien rico, huele como a fresa. Pero bueno, ya. Ahorita les aviso cuando ya esté abierto. Ok amigos, ya lo terminé de abrir. Y como pueden observar, viene otro paquetito. Sí, ¿por qué no? Sí, pongan tantos. Que pues bueno, aquí pues ya lo tenemos así. Así que pues bueno, ya tenemos este slime. Me da un chorro de curiosidad. Y pues... ¡Ah! Ya lo quiero abrir. Oh my god. ¿Quién es? Oh. Disculpen, era mi amiga. Oh my god. Oh, vamos a abrirla. Ok. Y aquí en las instrucciones. Y pues ya, vimos que ya no hay nada más. Voy a checar si dice algo importante. No, nomás dice Made in China. Fabricado en China, pero fuera de lo normal, no dice nada importante. Fun. Así que pues aquí ya los tenemos los 3. Oh my god, en serio estoy súper contenta. O sea, no es que nunca había tenido un slime, pero pues en serio me da mucha curiosidad. Bueno, como vamos a iniciar con el rosa. Bueno, pues ves como una tapa de Play-Doh normal. Díganme sí o no, así, si se los enseña así, dicen, es una plastilina. Y también si se las enseña así, dicen, es una plastilina. Creo que está medio rarito el bote. Quiero que vean aquí, quiero que vean ustedes mismos esta cosa hermosa. Digan si o no, es súper satisfactorio. Lo llegué esperando desde el miércoles. Yo por fin lo compré porque no tenía tiempo. Oh my god, chequen, si no, está precioso. ¡Ah! No quiero ni meterle la mano. Siento que lo voy a ensuciar, pero... Oh my god. ¿Esa no tirar aquí en mi carro? ¡Oh! En serio me encanta que está súper estirable y es un color metálico. ¡Oh my god! El slime más precioso que he visto en toda mi vida. En serio, es lo más hermoso. Es metálico. Ya sé que aquí medio se ve, pero medio no se ve. Es que miren, no les puedo lograr explicar. Es que es lo mejor. El mejor slime. Y miren, ya el bote está raro. De hecho, huele extraño. Huele como los... Este lente de contactos de pupilentes, pero como mucho más químico. Llevo esperando en serio desde el miércoles porque mi papá decía, mi mamá decía, no te podemos llevar. Ay, en serio, estoy súper contenta con estos 3. En
emocionada. Ay, el que más me emociona es el azulito, la verdad. Me emociona mucho este azulito. Los voy a nomás destapar. Destapar, si no es lo justo. Quiero que vean este. Este no se lo pueden perder. Ah, ok. Este está muy celeste. Igual en olor químico. Sí, en olor químico, pero este está diferente. Wow, este está celeste. Aquí, no sé si se ve igual no se ve igual en cámara, pero aquí sí es celestito. Oh my god. Wow. Wow, wow, wow. Ya lo ensucié. Ay, no, ya lo ensucié. No te ensucias. Y en serio, está súper estirable. Están bien estirables, en serio. Están súper estirables. Oh my god, nunca había visto un slime tan estirable. Y miren, escuchen este sonidito que hace. Ya todos saben qué sonido hacer, ¿no? Ok. Listo, amigos. El naranja no lo voy a abrir. El naranja lo voy a abrir en TikTok. TikTok. Aquí les dejo abajo mi TikTok. Así que pues, nada más lo abrí así para enseñárselo. Y el naranja lo voy a abrir en TikTok. Digan si no se ve diferente ya cuando lo abres. Así se ve así todo naranja. O en realidad todo transparente. Así cuando lo abres se ve así. Esto es falsedad. Pero bueno, igual me encantaron mucho. El que ahorita sí voy a utilizar. Y este se ve diferente. Cuando lo vas usando como se va viendo metálico. Miren. Oh, hasta la tapita se ve metálica. Como que ya traían esta idea pensada. Y miren. Esto está un poco raro. Wow. Este rosita lo trae así como medio naranjadito, no se ve tanto en cámara. Este lo trae como medio azulito. Aquí en la cámara se ve verde, pero no, lo trae azulito. Y este lo trae como medio rosadito y verdecito. En serio. Ok. Ya saben, como ya les dije, lo voy a abrir en TikTok. Y pues, mi TikTok, ahorita se lo voy a dejar aquí abajito en la cajita de descripción. Y pues bueno, aquí ya tenemos Ay, yo no lo quiero ni abrir, porque pues, que sí. Me encanta, como que ya no pierde su textura preciosa, chula, bella y hermosa y fantástica y chula y bella y fantástica. Así que pues. Ok, personita. Oh my god. Oh my god. No lo puedo creer. ¿Ven lo tanto que se va estirando? Ay, voy a ensuciarle el carro a mi papá. Wow. Wow. El slime más precioso que he visto. Pues bueno, amigos, ya sé que estuvo súper cortito este video, pero pues ha llegado les voy a dar la triste noticia de que pues ya se terminó el video. Ya se terminó el video, pero estoy muy contenta de que pude abrir estos estos dos, porque este no lo abrí, este lo voy a abrir en TikTok. Uy. Así que pues, esto está súper cute. Y se hacen un sonido como de agua. O este. Ok. Y
pues bien, espero que les haya encantado este video tanto como a mí, que lo hayan disfrutado verlo, tanto como a mí hacerlo. Así que pues nos vemos en un próximo video. Bye.